Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hateten simulasaun letra braille importante tebes, hodi ajuda ema ho defisiénsia matan bele hatene lee. Iha sesta semana ne'e, Asosiasaun Defisiénsia Matan halo simulasaun kona-ba informasaun no teknolojia apropriadu ba ema ho defisiénsia matan. Iha simulasaun informasaun no teknolojia ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hateten, simulasaun ne'e importante tebes, tanba bele tulun ema ho defisiénsia sira atu promove dezenvolvimentu inkluzivu. Tantu simulasaun ida-ne'e kona-ba letra braille, tantu ita hotu hatene katak letra braille ne'e ba kolega sira defisiente matan, atu bele sira sente oinsá mak sira bele lee, bele hakerek, bele lee, i sira bele ko'alia ho letra braille ne'e. Tanba ne'e maka sosializasaun, simulasaun ida-ne'e importante. I governu ohin mai hato'o nia apoiu tomak ba iha Asosiasaun Defisiénsia Matan nian, katak sei suporta. I ha'u mai mós hanesan Sekretáriu Estadu Igualdade em Exercício, mai mós ha'u hato'o kona-ba oinsá polítika Sekretaria Estadu Igualdade nian ba iha kolega sira iha husi Asosiasaun Defisiénsia Matan. Iha fatin hanesan, Provedór Direitus Umanus no Justisa mós rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu integra mós língua ho jestuál no letra braille iha kurríkulu edukasaun, nune'e bele kompleta konseitu inkluzivu. Hanesan provedór, entidade ne'ebé ke halo advokasia ba direitus umanus, ba igualdade, sente kontente tanba ita neineik maibé ita hakat, di hanesan ohin ha'u hatete, ha'u-nia rekomendasaun atu buat sistema braille ka, língua jestuál ne'e, ne'e ita labele tau hanesan problema ema ho defisiénsia nian, la iha. Ne'e problema Estadu ninian, problema ita hotu ninian. Simulasaun kona-ba letra braille, Jos Stolberg no ekipamentu mobiliáriu hodi selebra Loron Mundiál Letra Braille ne'ebé monu iha loron 4 fulan Janeiru foin lalais ne'e. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.